Saudara-saudara yang penuh kasih, shalom kepada kita semua. Puji syukur dengan Tuhan yang sudah memberkati dan melindungi kita. Pada waktu ini kita akan sama-sama mempelajari satu firman Tuhan lagi. Semoga apapun yang kita pelajari, kita lihat, kita dengar menjadi satu nasihat yang baik buat kita. Mari berdoa. Tuhan Allah Bapa di syurga, berkatilah kami, lindungi kami agar mengerti nasihat-Mu ini. Terima kasih Tuhan, penyertaan-Mu bagi kami. Di dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, hari ini firman Tuhan yang akan sama-sama kita pelajari berjudul Ikutlah Aku. April 30. Ayat renungan di dalam Lukas 5 ayat 27 dan 28. Kemudian ketika Yesus pergi keluar, ia melihat seorang pemungut cukai yang bernama Lewi sedang duduk di rumah cukai. Yesus berkata kepadanya, "Ikutlah aku." Maka berdirilah Lewi dan meninggalkan segala sesuatu, lalu mengikut dia. Matius sedang duduk di tempat kerjanya yang biasa, di pejabat cukai. Dia tidak menonjol terutamanya untuk prinsip dan nilai. Lebih-lebih lagi integritinya. Namun suatu hari, dia bertemu dengan Yesus yang dengan hanya satu perkataan mengubah hidupnya. Dia berkata kepadanya, "Ikutlah aku." Dan dia meninggalkan segala sesuatu lalu mengikut dia. Saudara-saudara, Matius tidak bertanya, walaupun satu soalan tetap tentang masa depannya atau kestabilan pekerjaannya. Dia tidak memikirkan akibat daripada keputusannya terhadap keluarga atau rekan-rekannya. Dia hanya mau bersama Yesus untuk mendengar kata-katanya dan bekerja di sampingnya. Maka dia mengikut Yesus. Saudara-saudara, kalau kita sedemikian dikatakan bahwa ikutlah Tuhan Yesus dalam pelayanan. Apakah kita langsung terus meninggalkan pekerjaan yang kita ada? Dari sudut lain, seorang lelaki muda yang kaya sedang memperhatikan Kristus berurusan dengan anak-anak itu. Merasa tertarik dengan kebaikannya, dia mendekati Yesus dan bertanya kepadanya, "Apakah yang boleh saya lakukan untuk mewarisi hidup yang kekal?" Dia tidak menyebut pelbagai prinsip seperti tidak berzina, tidak membunuh, tidak mencuri, dan lain-lain lagi. Jawabnya muktamad adalah, "Ikutlah aku." Ini adalah jawaban yang diberikan oleh Yesus. Juga Filipus, Yohanes 1 ayat 44, Petrus, Yohanes 21 ayat 19, dan ramai lagi, Matius 8 ayat 22, yang berlainan bangsa atau latar belakang menerima jemputan yang sama daripada mulut Kristus. Ikutlah aku. Dan sementara menunggu jawabannya, hatinya menangis, penuh perasaan. Masakan aku membiarkan engkau, hatiku berbalik dalam diriku, belas kasihanku bangkit serentak. Hosea 11 ayat 8. Jadi saudara-saudara yang terkasih, ingatlah bagaimana Yesus sedang memanggil para muridnya. Begitu juga dengan kita. Yesus memanggil saudara-saudara untuk ikut kepada dia. Matius, Filipus, dan Petrus ialah orang-orang biasa yang mengikut Yesus. Orang-orang biasa ini bersama-sama dengan Tuhan mampu membalikkan dunia. Kisah para Rasul 17 ayat 6. Pemuda kaya yang tidak mau mempertaruhkan kekayaan dan reputasinya tidak menjadi terkenal. Namanya malahan tidak didaftarkan dalam sejarah Alkitab. Walau bagaimanapun, dia mengikuti jalannya yang gelap, sunyi, dan sedih. Jadi saudara-saudara, hari ini suara baik yang sama bercakap dengan Anda. Dengan kata-kata yang jelas, suara itu memukau pikiran Anda sambil menjemput, "Ikutlah aku." Saudara-saudara yang terkasih, tidak kira sama ada Anda telah menjalani kehidupan yang teratur seperti seorang lelaki muda yang kaya, atau jika Anda telah terlibat dalam perkara moral yang meragukan seperti pemungut cukai. Panggilan Yesus, "Ikutlah aku," kata Yesus, untuk semua kita, untuk semua orang, bukan hanya satu orang.
Tidak kira dari mana Anda berasal atau latar belakang Anda, ada dua pilihan di hadapan Anda yang boleh Anda pilih hari ini. Daripada mempunyai keinginan yang melewati, Anda boleh memilih untuk mempelajari firman Tuhan dengan teliti. Anda akan menemukan bukti yang mencukupi untuk memutuskan jalan mana yang terbaik yang Anda harus ikuti. Hari ini Tuhan Yesus membuka tangannya untuk memanggil saudara-saudara ikut kepada Dia. Apa pilihan saudara-saudara? Mau ikut Yesus ataupun menjauhkan diri daripada Yesus? Semoga firman Tuhan ini beri nasihat yang baik pada kita hari ini. Kita berdoa. Tuhan, terima kasih atas pimpinanmu, nasihatmu ini Tuhan. Dapat sesuatu yang baik lagi hari ini. Di dalam nama Yesus. Amin.